Invité am Background op rtl Radio wor haut de Christophe Schiltz, internationale Sekretär vun de Jonke Sozialisten a vu Beruff Diplomat am Ausseministère. Et géing der Politik am Allgemengen u Wäitsiicht an Opbrochstëmmung feelen, wor eng vu sengen zentralen Aussoen.